suba tangkak, a familiar ghost. Faukiba ihul ado karino logsimpham khangkide. China khakta khangduna lai. Magi ngawngawba wakhal amadi sahebna kaurakpa phawba khumlamdana fet leiduna lakpado yamna penjai sana ibema. Hakchang aduna sontharubado ahing ama khaktani. Mahosana sana ibema yamna nagande, narabasu kuina nade. Hakchang phaba haibadura, natraga kana leitaba punsi mahing amada hinglakpanara, khangbadi yamna kalli. Amaromdana, mahakna mapam asida ningaydana leithoklibasi, magi kana leitaba asina mapam khuding sana ibemagidi amhani. Mona lei haidunasu no magi matamda mikup khara khakta loinabani. Mit panglakpa amadi mit uishinbada manakta kana suleita madom tarak lelakpa punsi oibana laiza mapam khuding chak manabakum thamoida phawi. Mabu tongana phazan punsinduna thamba punsi adudagi thadokle haibada yamna thausadaba mato utkibani. Adubu numidang wairam matam yorakpa asidadi makhong ado koichat chatningmana tawfam khanglakti. Phong saba chak chakhong khara chakhibadagi hakchang adusu ikan khatpagum phawraktuna sanaibe ma prapap thorai. Gate aduda chap leplaga hai. Ai thoke ngaiha koiruge. Nupado munna yinglei. Manungdagidi hana paw phanglamale irai laina thadorakle. Adubu mityengdu irai laibagi wani. Nupi adubu yamna lapna senanaba makoi khara lona tung ilhalli. Sanaibe madi citadelgi wang mahik lalakpada mamaidu koilei-leiduna yingi. Hauriba chawraba upanbi singduna lambigi nageta paring chap yungna hauriba. Mitar chamarom adumna panbi khakta paring lingduna hawi. Nagyeta yum tade ichikchi. Mana nahan nongma chenthokluba adudi mafam asomda nattabana asuk ingna chiklamgani haiba khalludi. Umang adugi wangmada mi yamna langba gari chatnabagi makhol tai. Chawraba church kaya amadi building maton sing lapna ui. Madu ubada wakhaldo khangnu nungaibagum nokmi monda amada lakpada mafamdu yaukiba khangaude. Sangsar ama oirami cheki wanglaba building na lambigi nagyeta wangma lepli. Mantharaba machugi dukan singna machi khinduna lei. Kharana sagol gari thongnei, kharana sagol gari nattaba chaka panba gari singdi achauba sorok singda chatli. Hangat handa chatliba miyoi sing nupisu nupasu masa yamna nanbugum tawi. Asum munna yingsinbada nupi singduna setliba phizoldo mathup naiba khubom yo biscuit aduga manungda collar panbi button shirt mathakta happy skirt aduga chanaba coat. Kokto upliba tupi makhal adunasu phijol sungdugi laiting oi. Nupi singdugi phazaba phijol sing yengluraga magi thabak subagi uniform du yingzai. Lairak adugi machi amada leplaga yamna hiningdana soli. Phirol phazaba se tawbo paisa amata leitene. Wakhaldo khallingai mai tangkhai khumduna fandoklaba tupi uppa nupi amana thaiduna chatkibado mabu tanaba hairami. Aigitung ilau hausimak. Mataududa yinglakpani adubu nupido khonglei thuna chatkre. Masu khonjeldo takiba mali khanduna prap ine. Khongkap gyangna thangba mana kungna thangduna innabana asumna street adu lanthoklaga thangnaba street adugi market aduda changlamdai paliba thong adugi marumda satlaisinkhre. Sanaibe ma changsilli. Linda tupido tapna lauthoklaga yamna leitadana hairei. Mapanda thokle haibagi tanja lauraga chenkina bohotnagano. Nangitung ilakpa saheb ki miyami. Waheiduda nupido khangsaw sawninglaktuna khummi. Si tawrane se khangabani aina. Moibung saheb tunabu aisi irai laina thadoklaba haiduni. Linda haifetang yinglei. Nupido tasengna ningsingba thokdre haibasi masu khara makhaidi yazaba ngamakle. Adubu ningsingdre haiduna adumak laibadi yadabana sanaibe magi khut paiduna hairei. Helen, ai khangi nang haukhiba punsigi tangka kaure haiba.
Adubu nangna khanggadabadi Saheb nangi yeknabani Aikhoigi yeknabani Ngarangi thodok adusu Saheb ki order na ohenbani Nang makhoina haiba tagano Adugi saruk upai tawduna ningsingnabu hotno Aikhoi asumna leiba yaroi Helen Sanaibe me Helen natli natti haiduna maraidi tawningbani Adubu ma mafamsida kanagumba miyoi amatabu thazaba yade khanduna maithong sat onduna hai Aisu hotnarini Memory loss oibasi film da warida pangpha phazaba pangnung nungai baiwani Asengbadadi hingna ku manungda tumurisin Linda warido manam saningi Adubu nupiduna sangsar amada leikibana tokle Karigumba ama khangning ningsinglaktuna hai Makutta pairiba bag ado nupiduda piduna Se aigini haiduna leirakpani Nang setlo Aikhoi anidi sai sap manabani Adugi Helen Nangdi pas matam yamna wali Aduga Asumna koiduna leigadabagi saruk yengu Sidagi hek yengbada uriba Anisuba church asida chalo Yamna chawbani Top floor adu phawba karaga Akoiba nagyet ki phiba mutna yengu Chenbagi lambi leibani Adubu phirol se hana hongdokho Adumna chatladi Akhangba singna citadel gi mini khangani Saya panungsidaba mi thengnarabadi nang oina da sata duna tokani Chenbagi matang ama palakpaduda sanaibi mamakok tu thak nomi Ani du Linda na firol leirakpa mafam aduda changlaga firol hongi Fi hongba loiduna thongi lok hek hanglaga mangda leiriba mingsel mamangda chapleptuna masana masabu yengzei Adubu laisa ubada yamna haifam tawfam khangdaba sak amagum masana masabu yengzei Matam adugi nupi singi hainaba phizol oibana maso setli Khubom yauna chonba brown machugi skirt beige color da litliba collar button shirt kudama mathadoi mathakta hapkadoriba brown machugi ivory coat adu litsinkibaga mahak mi onbagum tawi tongan ma bag adu hanglaga Mary Jane su brown color adu masu tongsilli Linda na haiba achumbani makhoi ani size chap manarami Sanaibe maming sial aduda hanna yenglamlaga mapanda thorakle Adubu leplamlibudu Linda khakta nattabaduda chap leptuna hangi Ai lumba maya marakta nangsu yawraklira Boydi sanaibe ma thorakpaduda mamitu law thorai Nupidu kaino hairakladra pakhatuna Linda na prapap khumi Lambida thingnabani tusinbada phiroldo modkhre haidana aiga fi honglambani Boy angakpadu kokladuna hanglei Tusili haisibu kayam soke Mapan thopagi pass pire hairasu nasadu fazana faraga thorakpa yadro angawbi nangbo Si haiduna Linda da amu ansinduna makhatai Linda namanabi se khara hayo memory loss oibadai angawbi gi thawai ama changaba kainom tawbani Boyna namanabi kaina haikibado nakongda changkidre Linda haiba mingduda sanaibe ma anidugi nakta prapap changsilaklaga hangi mityengaduna boydani Asiro Linda haise Boydu kainu khanna yengi laizadi boydu masak manabani haiba mikup aduda kawkiduna khanglaw amuk lawi Sigi yong athibi siraba nangna Linda harise asiraba nangna ingondagi hele khallaga nushire kaina aigi igoda bledna lelambado Asigi sono chubi migi maide isingna pangchai sanbi siraba nangna uru ngawzarise Boyda natte Linda su waridu ingaw ngawre ani mak nupiduda chap yengduna le Madi ngihagtangduda gyan men tadana horakpa sawbaduna masadu prok chaklabada lepliba Linda bu changsinuna masam phoining lei adubu khutum ani tasinduna ya chiksinaduna laudi launing laubadi ngamdaba maongda ani duda saptra tawramlaga magi thokpa isau kok thongna duna chatpa khongthang amada chatkre Linda tanarusira khanmani adubu nupidugi oikhiba matawduda ma tasengna kibagum tawre boysu adu mangai Ingaw na yenglamlaga Linda da onsilei Masi doctor afabam tanadradi yararoi Khangde Helen se Khaziktang hongma natte yam sathina hongbagum tawre Aibu sumana khangdre Asi haiduna Linda maithong langsinkibaduda boysu makha thana angawbi adubu chairodre Somdana magi thokpa khaning makhaladuna
isau hai thaduna lambi ga gyan men ta da khai chatuna isau langli aina sorry samage theguman ba mayam nushiru bai wanate athiba magumana su phazabi aibu kainer ase haiba adu su moi athiba masen pamnarak pagi as ai khallu raga yam sauningi ko thawba se sum hela adi prap amu chatlaga makok singdo nungam pairaga pop thugairu ningasi tung hanna amuk yenglaga isau langduna lakpani madang aduda church tagi prap thorakpa nupi amaga sapu kalab grong thengzinai sahum khazikan kibana magi thokpa mahut chatna kibagi mai onsinaduna yengne makok maru ningthizana koppa Catholic mother nan oiramlabada sanaibe mamagi isau do kauk thoklaga soikre haiba wahai ama haigi khanna nupi duda yenglubani adubu laisa masapo khangaudana makut anina nakong ani du chezet mensili nakong aduda khangaudana tarakliba hoba khonjal sing adudagi ngak thokna bohotnei khonjal di amatta natte ani shunate apunba khonjal pumnamakni angauba nongna khitharaklamlaga yumthaktagi tap tabagum amuksu tai corridor du da yamna wind chamna nungsitna humbada makhoi masen thengzinaduna thokpa khonjel amukna tai nongzuna hitharamlaba malemda tungduna leihoba nongliksingda netuna chatpa khongthangi makhol garina yangna thoraga mina yangna chatpagi makhol khonjel sing aduna mabu yamna khoirangna halli adubu khonjel pumnamak thangnaba mikupta chaplep khrabada sanaibe mamit sat pangduna yenglei adubu mana yengluba matamda nupi dudi leiramdre ta naget leiduna thi ure tung onduna maike amada hobi chatkibado ngasai makhai taramdaba khonjel sing adusu nupi aduna soklubada tarakkibani haina khanduna sanaibe manupi dubu taha tanarai khangaudawa matamgi khongchatna nimidangdi dasilakli mahosagi konungumna leitrabasu citadel gi oina tonganba phajaba singna nongma gi oiba matam adugi saktam piba horakle nungi dolana akoibada chap leptuna leiri sahab ki chamber sing adubudi masana laba chekna saduna miting phamda leiteng yamna happy ahen ba leiteng natte thongzilda theliba supnatagi dim lamp light aduna cheki wall aduda mangal thaksinmada haifam tawfam khangdana piriba phajaba adu posak macha singi value khangdaba singnadi loksinbada wagani thak mari manga thamliba atin staircase aduda thamliba leisa taba kamla kaya aduna machu singi inot hapli nungi dalana koina mapop kaidana leirabasu sahab ki chamber ubada loisin khidaba nungshigi wari amagi wareng amana mitmangda chaple pagum yamna nungshiba ihul ama phawalli nimidang yorakpagi sipai sing huptuna citadel gi akoibada koina chatpa horakle pass lauduna thokna khiba lanmi amadi thabak tawba miyoi singsu matam yoratuna changnarakle mayam dubu supna muktang yenglamlaga mitsuda changsilaklaga magi sofa duda phammi sofa adugi ngaklo aduda makhut khobak aduna tapna nanduna karigumba amabu yamna ingna ngairi tanja chana nupi ama prapap changsilaklaga nakong nakna chirol tawrare mitsuda nokfet tawki wahai amadi haikide ya changlakpagi seba oina acham macha ama paiduna changlakpasenu leplare napi macha aduna thong thoknaw aduda koyengduna mathauda pukning changdribadu obada mitsuda tapna hangi senu nangbuna sadu ipa pakhatpa mali kari tawba yaurage senu chadu tapna thamlaga adumak wana khummi aikhoigi be masanado chathok chasin yabagi ayaba pire maduda haraudu nang ha koiruni haina thokibani hazik phawba halakpagi mami ode aina thongak pasingda so hangzarure halakte haibirei aduda ibemagi maike yenglambani imaibema wahaiduda mitsuda wakhalama khalli aduga ingna khummi ihe adogi buwa ba haunabra
handa halaktragana imana mi thaduna thihanbasu ngaidana senu diwajabana taha khumi adubu yagatrani imaibema yarabadi yamna nungaigani bo mitsuda tapna nokladuna magi mi ama kausili magi da leiba sipai sing kharada thabaktu sinako haiduna yathang tawkhre madu tabada sinu harauzana noi khalli imaibi mase onthokna phakreda namidang wairam adu tapna loishinkhi mamli tawrakpa matang aduda Bridget khongthang laungna thangduna changlei kha thangbada leiba sipai singi barracks adu koina chattuna leiramba mairabasu chapleplaga magi maike yingduna phingna lakliba Bridget pu yingi yengna changsilaklaga leptuna salam tawi aduga taha haire saheb khudak sida citadel gi gate lon biro mairaba masado pura onsilaklaga kari tawbano haibagum yingi Bridget na tapna makha tarai monarchy sympathizer singna mafum khudingda praja khomduna yamna mathong huktaba mob chathare market makai su thong loina lonsin nakhiduna tumit phawu painadre makhoina kari su tawbu ngamloi aikhoi gi lan mi singna maikei mari ngakli adubu iho asida praja yawbana maram oiraga citadel gi anakpada yausilaklawadi kok saba wari ama oigani mairaba wakhal ngi ha khalli isu macha sagalamlaga asumni hekta kan khalakpa haibasi makhoida kanagumba yeknabagi khut yawri haibani praja singsu adu mangai amana ngagle chatli paisa na nek pakaya amasu yawri khanba yaba khalamlaga hairei yaifaba hozimo order tho front laiba unit khudingmak hene active oinaba unit khara market singda lehallo reinforce darkar tarakpada watanaba thorang tawduna thammo aduga simasu hayo praja waisano oining voisano khulaibu pairabadi suit and side tawgadamani yaifaba gyan tare haibagum salam kolam laga chatkre mairaba Bridget ka loinana council hall tamna lagle yaudringai lambi da boyga thingni nupa du mapan thokluba man maduda mairaba haipet yinglei amadu su changsilaglaga lawai lemfuda yeigedaba wahi ama hairere mairaba Helen street number 7 da thengnaramani cathedral church nom da chatkibani aina chatlamdai da yinglambani ude mabu halakrabo mairaba khangning ningsingai sanai be mathokre sipai kharan tung inaki haibagi paw ama pirakpado aduk thenglapo halaklamoi haibadi khalludabani ngahak to do gyan mangge tawrabasu thausa da bagum laina khummi khangde ai mabu panaduna leite irang kali chathokano chamber da gi helano wahi du hairam laga Bridget ka loinana council hall da changki adubu hakchangna chumna chatlabasu maithonga didi karino matau khimairaba magi mataududa yararoi khanna boy Robert po amuk thirei karam tawbanu haibadu tanase khanna Robert ki chamber da chatkhi sakhangdabi adu tanabada sanaibe mamafam khangludre khangauda horakpa irang adu chapchana oknaduna irang marakta thokfam khangda leiri khara safagadaba mafam amada theizinduna lumduna lei office macha leiribasing adu mai ngarang thaduna chakpa obada akiba supokle sipai singna yau hupchilakpada mai tharamba nupa nupi khangda maikei khangdana chenai achenbasing adugi marakta sipai singna phangba makhoi khara dudi nongmaina suduna yamna sathina phuri yengheidre matawdo sanaibe mamarumda cheche theizilli wal aduda tapnapsilubana tarai wal adugi wangmada nupi amana murum sonduna wa ngangbagi khonjel ama matawduda onthokduna yenglui adubu mana ngasaidagi lumduna leiribadudi church amagi matai thangba saruk amada oiramle koilei leiduna yengbada tungthong palangmi mayamgi changpham oiriba mamang thong dinate maning thong aduni kiman bana madi hanna yengluda marum aduda kayada wahana khanglamlaba sanaibe mathong aduna maya khazak tangka aduna leiribada ubada pakthaduna laklaga manungda propap chensili thongdu kam thingzilaga ngayakti thongzilda nga aduna pakhatleba mihuldu phathai adubu hozikta takhiba murum sonkiba khonjel adudi lepkhre masu yenglakpani adubu uri apaba ngorunaba phi amana mamai tangkhai koptuna
ꯃꯔꯣꯜ ꯅꯥꯏꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯆꯔꯆ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯕꯦꯟꯆ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ, ꯇꯔꯛ ꯇꯔꯛ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯦꯟꯖꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯌꯔ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯕ ꯎꯕꯗ ꯃꯥ ꯉꯛꯂꯨꯗꯦ, ꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯕꯦꯒ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯕꯗ ꯁꯅꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯍꯪꯉꯤ, "ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯂꯒ ꯏꯪꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯑꯗꯣꯝ ꯍꯦꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯔꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯈꯪꯅꯩ." ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯉꯥꯏ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏ, "ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯕꯁꯤ ꯍꯦꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ." ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯄꯨꯔꯥ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ, ꯇꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯇꯣꯞꯄꯅꯤ ꯈꯟꯒꯅꯨ, ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ, ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ." ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯛꯇꯣꯞꯂꯤꯕ ꯚꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯋꯤ꯫ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯁꯅꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯡꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯎꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯇꯨꯡ ꯈꯪꯍꯟꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯁꯤꯄꯥꯏ ꯈꯨꯖꯣꯛ ꯑꯃ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯅꯝꯂꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯁꯅꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ." ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯝꯄꯊꯥꯏꯖꯔ ꯅꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯆꯔꯆꯁꯤꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯨꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯐꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯎ." "ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ." ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯕꯣꯔꯗꯔ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯊꯟꯗ ꯇꯔꯛ ꯇꯔꯛ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥ ꯀꯤꯗꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯐꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯤ, "ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯌꯥꯎꯗꯦ." ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄ ꯁꯅꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯣꯠꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛ." ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯡꯍꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯨ ꯅꯝꯂꯒ ꯗꯞ ꯇꯧꯏ, "ꯀꯣꯠꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛ꯫ ꯅꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯡꯖꯒꯗꯕ꯫ ꯀꯣꯠꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛ." ꯑꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯂꯕꯗ ꯁꯅꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ, ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛ ꯊꯥꯡꯗꯔꯛꯂꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯀꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯝꯂꯝꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯌꯦꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯎ." "ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ, ꯑꯩ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯍꯟꯕꯤꯌꯨ." ꯇꯌꯥꯡ ꯇꯌꯥꯡ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯦ꯫ ꯆꯤꯟꯗꯥ ꯄꯥꯎꯗꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯔꯆꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯐꯨꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯐꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯝꯗꯣꯔꯛꯄ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯏ ꯈꯦꯡꯕ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯑꯃ ꯄ꯭ꯔꯕꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯔꯣ ꯁ꯭ꯔꯣ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯀꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯔꯆꯀꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯤꯔꯁꯅꯨ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯊꯣꯡꯋꯥꯡꯂꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯌꯔꯀꯦꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯔꯁꯅꯨ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯤꯡꯂꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ
sabu kanna thadorakpada masadu ngakpasu ngamjadabana laiza staircase adudagi haitharakle mikup khara aduda lasing mapholgum pairaba hakchang aduna churchki wanglaba staircase adudagi tarabadi ma hinglaroi khangna masana masabu phajanjaba ngamda sanaibe matung onduna haitharakle adubo magi haksangna thak amagi leimaida yaisinduna tajringi amuba nunggi akanmam thak mathol aduda onthaduna haksangna singju sajringi khongjal yangna kakhalakpa khongthang amana hankibana tung onduna tarakpa tholaba magi haksang ado pakhatpana niklaba nupa kanagi kallaba kutsa aduna ibema sanabu tab okhi piktakna chinglaba tanauraba khwang aduda paiduna mabu china konsan bikre ihingna turel oina chenduna loikhragadaba magi hakchang adobu akanba pampom amana phaduna khangkon konsan khrabada sanaibi mabu phariba mi adugi ngaksamda china konsan duna yali nupa adugi masadagi namlakpa manam aduda sanaibi magi pakhana ushilamba mit khangpang panglei chumi mayamga manadaba sangsarda naitom hoba pamel amagi nungshiba manamgum yamna tongan na taba manam ado mahak namkre madudi numit aduda leirol nungdagi mabu chingkhatladuna gyan haibaduma manglaba manglan taibang khangdaba khonjal kaya takhrabasu natonda phawkiba manam nungshiba manam adudi sanaibi magi wakhalda adumak chuduna leihobani manam adu laklabada ngasi mabu china koliba misakto kanano khanglabagum thingatluba sor tapna hondoklaga yamna kiba khonjal amada kana leitri wazarubagi awaba khonjal nason pikna hairei sahib macha nang khaktani ko aigi waraba mikupta inakta lengdana leibase asi haiduna masado tapna handoktuna nupadubu yenglakpani adubu laisa wakhalda khalluriba misaktuga chinda kauthoklarriba robert ki mingo aduga onthokna thajakhidraba maithong ama leplambadudadi khangpre khangduna masado khanglap thoi aduga staircase adugi khwaigi matonda lepana khongkap ama soibada amuksu wanglaba thak matholuda option ge tawi adubu handang muksu ta changsalakpa kutsana laisagi khudang ta phai option ge tawraba hakchang adu ngaklaga iren jana lephanduna yenglei lam henganu haibagum saheb ki asuk pamit yengna